Ya Habibi ya Muhammad. Alhamdulillah ta'ala Muhammad sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi azwajihi wa dzurriyyatihi wa nasha'at wa karam wa ta'ala min rabbil wal mursalin jamil malaika mukarramin jamil fuqara wal muhaddisin wal qurra wal fuqara sadu ya habibi wa ta'ala jamil awliya wal masyayikh wal mursalin ya rasul sallallahu alaihi wasallam jamil darwa ila sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad wa sayyidina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد العابدين والله الدائرين ورضي الله تعالى عني وعنكم أجمعين. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد النبي ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد النبي ورسولا. رب زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلحام الملائكة المقربين يا رحمن يا رحيم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Mudah-mudahan berkumpul kita berjamaah kita di dalam ini masjid senantiasa dipandang rahmat dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita Maulana kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini sambil menunggu
tibanya waktu sholat fardu isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita kembali mengaji kandungan kitab syarah daripada kitab Tijan Ad-Darari yang disusun oleh Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani Al-Jami Asy-Syafi'i di dalam halaman 27. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Musannif menyebutkan dari sini wa yajibu fi haqqihi ta'ala al-qiyamu bi nafsi wa ma'nahu mufassarun bi amraini. Apa maknanya wa huwa ujar sidin? Nah, maknanya tenang. Annahu ta'ala la yabtakiru ila mahallin wala mukhassisi. Wajib pada hak Allah subhanahu wa ta'ala bersifat dengan sifat qiyamu binafsi. Bahasa kita ini berdiri sendiri, ada suranganannya. Bahasa kita berdiri sendiri, qiyamu binafsi. Maknanya adalah mufassarun bi amraini. Maksudnya nih ditafsirkan dengan amrain, dengan dua perkara. Apa maknanya penafsirannya dengan dua perkara ini? Al-awalu nang panambayan, nang pertama, annahu ta'ala bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala la yabtakiru ila mahallin. Allah ta'ala kada butuh lawan tempat, kada bahajat lawan tempat. Nah, yang pertama maksudnya nih qiyamuhu ta'ala binafsih tah. Maknanya penafsirannya dua perkara. Perkara pertama adalah bahwasanya Allah ta'ala itu la yabtakir, kada bahajat, nah kada butuh, nah kepada mahallin, kepada tempat, yaqumu bihi, untuk berdirinya. Nah, kada butuh tempat untuk berdiri. Lain lawan di kita. Kita ini butuh tempat untuk berdiri. Nah, ini kita. Makasih. Ayo minuman dulu. Nah. Kita butuh banyu kita nih. Untuk minum butuh ada, untuk makan ya tata. Bismillah. Syukuri ini nah. Sidin nang memberi, nang kada butuh lawan nang mana-mana aja sidin tak. Kita aja nang butuh. Nah, ya bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina. Alhamdulillah. Tak rasa nyamannya lah. Nyaman kalau sudah.
Syukur alhamdulillah. Biar orang tua tu tampulo ada. Tampulo. Wayah nang Allah ada akan tu lawan di kita. Jangan ditolak-tolak. Enggak indahnya, jangan tuh. Ya, misalnya kita disuruh kopi, indah kopi minum-minum ha. Nah nak satruk jangan kada jadi kehendaki macam-macam aja juga. Bagus banget sudah Tuhan, pemurah Tuhan tuh mencari kada kita ya kalau belaur berjalan kada duduk aja ada datang. Hah? Ya tuh kita ini memilih aja pulang. Munya binando lawan gawian sidin tuh kada bakal kita ini bakal hendak ini dan itu tuh kada menggiring ya sudah. Anak binando sudah lawan fa'alun lima yurid kan. Aku jatuhan fa'alun lima yurid bakal hendak aku apa nang ku hendak kita. Nah, cuma perlu juga kita ingat ini la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ujar Tuhan mun kami nang memperbuat kami nang menghendaki itu kada ditanya itu. Tapi kaina bilanya ikam nang bisi kahandak, bila ikam nang bisi gawian perbuatan, bila ikam nang bisi kemauan, wahum yus'alun gitu. Mereka nang mengaku aku toh, aku toh, itu kena ditakuni oleh Tuhan. Siapa nama menakuni? Malaikat Tuhan kena. Karena kita bang aku. Coba kan dosa nang aku. Nah apa? Nah, mana amalika madada di sini nak bisa amal. Nang ada tu pang kamu lu nggawi Tuhan nolongi aku nggawi. Nah. Kaya wala lagi nang kon lagi akan dak wala. Mana harta ikang madada di sini. Nang ada tu Tuhan nang menjadikan Tuhan nang menitipi. Pun sidin ini menjaga akan neja. Ayo nyaman nggak ada nangga ini nyaman kalau lah nangga ada nyaman tuh rasa kita ampunnya nah itu nangga ada nyaman dirinya. Mun tong ti ayu rumahnya ampun ko tanahnya ampun ko mobil ini ampun ko kendaraan ini ampun ko ayu ha muntong tapi hati jangan munnya hati ba aku pun ku jua no ini rusak gini tahu dia rusaknya itu ketika itu hilang atau kurang atau kadada maka timbullah kesedihan di hati karena rasa memiliki ya kah mun kita tuh rasa memiliki nang kita miliki hilang sakit hati kada itu penyebabnya tuh kenapa kita ini penuh dengan kegelisahan karena kita rasa memiliki. Nang perlu kita miliki itu rasa cinta aja. Itu yang penting rasa cinta itu. Nah, kalau sudah rasa cinta itu kada ada lagi rasa maras lagi baik. Nah, karena ada cinta timbul maras kasih sayang. Maka cinta itu adalah anugerah. Maka berbahagialah. Apakah lagu siapa nih tak? Cinta itu anugerah. Pak Abdullah, lagu siapa Pak Abdullah nih tak? Haji Agus, lagu siapa nih tak? Cinta itu anugerah. Di Sumbang jarahan itu tak? Itu. Bah, pokoknya mun kada ada cinta, nah hancur minah bisa nih. Hancur minah. Anjur dunia ini karena cinta Tuhan dunia ini ada karena cinta Tuhan kita ini hidup karena cinta Tuhan kita ini lapang sayang Tuhan tuh sayang benar di kita cuma kita ini tapi sayang lawan sidin kenapa kita ini kada sayang kada pinandu lawan sidin wa huwa ma'akum aina ma kuntum tuh kada pinandu. Aku ya Tuhan ikam aja terus dimanapun ikam berada. Aku kada bisa ikam ya Tuhan. Cuma ikam ya Tuhan yang bisa aku. Nah,
Paraknya Allah Ta'ala itu ujar ulama, bila hatimu tu ingat lawan Allah, itulah yang disebut paraknya Tuhan lawan engkau. Jauhnya Allah akan engkau bila hatimu lupa akan Allah, itulah jauhnya engkau lawan Tuhan. Andak aja di hatimu itu ingat mengganang Tuhan, itu parak tuh sudah lawan Tuhan. Nah, amunnya hati kada ingat dengan Tuhan tuh jauh dengan Tuhan. Karena kita sudah meyakini etikat kita Allah tuh parak kada baantara, jauh kada parak kada tapantuk, jauh kada baantara. Kayak itu kalau lah guru bari melajari kita itu supaya mudah paham di kita. Karena Tuhan tuh bukan jirim, Tuhan tuh kada benda, Tuhan tuh bukan jawahir. Nah, Tuhan tuh laisa kadzalik, lain daripada yang itu. Ma khatara fi balika, apa saja yang terlintas di hatimu, fallahu bi khilafi dzalik, Allah lain pada itu. Udah, kalau inya parak kawata pantok tasantuk itu ngarannya tak kawata pikirakan, kawata lintas. Amunnya parak kada tapantok, jauh kada baantara, kau le tapintas di utak di hati ada. Maka hati ini adalah tempat mensyuhud Allah Subhanahu wa ta'ala. Disuruh Tuhan untuk senantiasa mengingat sidin. Fazkuruni, ujar Tuhan, ingatlah aku. Tuhan nyuruh dulu kita ingat sidin. Hanyar Tuhan berfirman, azkurkum. Bila ikam ingat aku, ya Tuhan, kami pun ingat kalian. Bila kita ingat lawan Tuhan, Tuhan pun ingat lawan di kita. Amun nang secara sir rahasianya, ujar maksudnya itu fazkuruni azkurkum, ikam dulu menyebut aku, ikam dulu mengingat aku, karena aku mengingatakan diriku di dirimu. Nah itu. Ini lain pulang kalau dah. Ikam dulu ujar Tuhan mengingat aku. Hanya karena ikam kubari keingatan mengingat aku. Palain sudah. Kalau Tuhan tuh memberi keingatan kita lawan sidin. Cuma kita dulu makanya ada kawa balapas syariat tuh ada kawa. Mun fazkuruni itu bersyariat ngarannya. Kada kawa dulu kada kita nang berikhtiar untuk mengingat sidin. Kita dulu nambah usaha semaksimal mungkin untuk mengingat Allah. Maka ada tatanan-tatanan agar hati kita ini dilatih, diri kita ini dilatih untuk ingat lawan Allah. Maka ada yang disebut riyadhah dan mujahadah. Itu kajiannya tasawuf. Bersungguh-sungguh balatih nang bersungguh-sungguh. Riyadhah tu malatih nafsu. Nang biasanya nafsu tu mengingat dunia, biasanya tu nafsu mencintai dunia, dilatih diuruk nafsu itu agar inya terbiasa mengingat Allah. Nafsu tu ada kan dalam kita? Ada, cakap kada ada kan mau karas ini tuh. Jadi nafsu itu jangan dimatiin. Mau dimatiin apa kada banyak umat Nabi Muhammad. Maka ujar Nabi Muhammad, nah kawinlah kalian, tazawwaju, babinilah kalian, menikahlah kalian wahai umatku. Lalakian nih babini disuruh oleh Nabi babini. Karena ujar Nabi, aku himung kaina kalak aku dapat membanggakan kalian di hadapan umat-umat nang lain. Nah, ada sesuatu nang Allah kada senang. Apa nang Allah kada senang? Tabattul.
La tabattul kata Nabi, jangan tabattul kalian, jangan kalian itu membujang. Jadi sesuatu keadaan yang Tuhan kada katuju itu adalah tabattul, membujang. Lain orang kebilang matian laki matian bini itu orang sarak mati kadinya membujang. Pang itu cuma asa kada kawal lagi tuh, pang kada ada kegantiannya ngali hai sudah ya lah. Ada gantiannya kada ada kawal lagi. Mbah Nabi pang. Nabi itu kan lawan umana Siti Khadijah, wah cintanya luar biasa sih. Jadi dalam ujar ulama itu di dalam tafsir Ibnu Katsir itulah disebutkan ada 4 hal yang paling menyedihkan lawan Nabi. 4 keadaan yang paling menyedihkan. 1, kewafatan istri tercinta Khadijah. 2, kewafatan paman Nabi Abu Talib. Makanya ini salah satu ujar ulama asbab terjadinya peristiwa Isra Mi'raj Nabi. Sampai Nabi itu kada kepingin untuk setahunan tuh tahunnya Nabi kada kepingin. Ujar sahabat, ya Rasulullah, cakap kan bakawan kada. Allah kada gantikan lagi. Nah istri yang sebaik Khadijah. Kada tuh bang Nabi, sayang banget. Sayang Nabi karena Allah. Kenapa yuk? Karena kebaikan Allah tuh nampak banget dalam Khadijah. Makanya Khadijah itu lah cerminannya Nabi kita Muhammad. Nabi kita Muhammad itu lah lawan orang mukmin itu harisun alaikum. Nabi itu merasa berat apabila sesuatu yang terjadi lawan di kita. Asa berat apa aja kesusahan yang menimpa lawan di kita, Nabi itu umpat juga merasakan. Sayangnya Nabi itu lawan di kita. Bil mu'minina raufur rahim. Dengan orang mukmin itu rauf dan rahim. Itu sifat Nabi. Ummah ini terpancar lawan diri ummah Siti Khadijah. Bayangkan dalam manakib beliau itu disebutkan ummah Siti Khadijah ini berisi budak khusus spesial memasak. Berapa orangnya? 400 orang spesial memasak untuk memberi makani hamba Allah Subhanahu wa taala. Ada nih kira-kira manusia yang kayak ini yuk. Maka siapapun orangnya ingatakan di sini, nah guru bepandir sesuai apa yang dipandir oleh guru ulun. Siapa yang hidupnya mendedikasikan untuk menyenangkan hati orang lain, Allah Subhanahu wa taala kada berhenti menyenangkan hatinya. Siapa yang mendedikasikan dirinya untuk membahagiakan orang lain dengan hartanya, Allah kada akan berhenti memberikan kekayaan kepada orang itu. Ini pasti. Maka jar Nabi, takhallaqu bi akhlaqir rahman. Berakhlaklah engkau, bersifatlah engkau seperti sifat Tuhan nang Rahman. Allah bersifat kasih, Allah bersifat sayang. Siapa yang mencerminkan sifat kasih sayang ini kepada makhluk Allah Ta'ala, Allah kada akan berhenti senantiasa memberikan kasih sayangnya kepada orang itu. Jadi rumus hendak sugih itu kadang ngalih. Pertama sehat, kedua rasa sugih, nang ketiga sehat, rasa sugih juga saya. Nah, lawan bahagia. Karena bahagia ini telah mendatangkan rezeki. Menang bangun guring sudah pina. Pina nang garing maiyun itu. Ujar nang bini, kenapa pian nih pina kada ada bahagianya lalu? Iya mamanya aku nih mau banyak banget dipikir. Nang apa-apa nih pikiran kan. Nah, happy terus, senang terus. Nah, senang terus. Tuhan ampun tata ada dalam hidupnya di kita. Bahnya Tuhan ni kami bersifat-sifat aku
pemurah banget, pemberian benar, penolongan benar. Maka wujud Tuhan ikam ini kenyataan kepemurahan aku tuangi terus, aku luruk. Nah, aku luruk. Yang kedua, nah, ini kisah di dunia ini dunia lah, belum dunia. Sekarang ada apakah arah guru ini dunia. Dunia. Di dunia ini yang paling mahal apa ya? Paling larang. Semua mata benda dunia paling larang apa ya? Ini menurut nih lain cocok logi lah ini. Cocok logi kan cocok dengan logika aja. Paling Pak Abdullah dulu nah. Haji Abdullah paling berharga di atas dunia ini apa ya? Umanya kan apa? Ya. Haji Agus apa aja sampai menurut anu pian aja amas apa oh iya kada nih masalah materi dunia nang paling berharga nang materi dunia ini nang apa mas ini apa mas tuh itu udah icung tuh habis dah kada hati tuh udah kada kau dibaca anu habis itu sudah sempurna sudah lah taruhlah kalau bahasa kita tuh yang paling berharga materi dunia itu adalah kertas. Duit dari apa ya? Duit kan kertas. Nah, ayo motor Alphard tuh mau lima larang mun kada ada bipi kabinya. Bipi kabinya tuh apa? Amas kah? Kertas kah? Kertas. Ini Alphard tadi Al-Fatihah. Kedua, amas tuh larang nggak ada? Amun kada ada kwitansinya. Lah? Nah sekarang tanah rumah larang nggak ada? Nggak ada sertifikatnya tuh. Sertifikat. Ini nang mulah larang. Ini surat menyurat ini nang mulah larang. Nah, ini kisah dunia. Tapi ini bulik bahwasanya intinya paling nang disukai, nang paling mahal di atas dunia ini materi adalah kertas. Kalah emas, kalah berlian. Nah, kertas. Nah karena itulah manusia maulah mata uangnya itu kertas. Siapa yang hendak banyak duit maka bercerminlah dari gambar kertas duit. Ayo duit 100.000 udah ada buat duit gitu. Nah ini gambarnya apa ya? Ini gambar siapa? Soekarno. Ini bang gambar siapa? Apa yuk muhasidin ini kayak apa nih Mas Re? Senyum kah atau kering kah atau merangut kah? Takuri. Siapa yang pengen dapat duit banyak? Takuri. Takuri ini alamat apa ya? Alamat bahagia. Orang yang bisa bahagia adalah orang yang kenal Allah, ma'rifat kepada. Nah ini kuncinya dulu lah. Kalau kita kadang-kadang bisa bahagia, kita tuh bisa sedih karena kadang kenal Tuhan, kadang karena gawian Tuhan, kadang kenal dengan perbuatan Tuhan, kadang kenal dengan sifat Tuhan. Kalau sifat Tuhan itu Rauf, Tuhan tuh bangaran, Rahman, Rahim, Pinandu sih di dengan Tuhan bahagia. Ini sudah nak bahagia ada. Sebelahnya apa gambarnya ya? Gambar babinian mana menarik, maka bahagiakanlah istri Anda. Oh ya. Ini macam-macam aja guru ini belajar tauhid mau belajar duit ini itu tuh menyoan senangkanlah hati Anda. Pak Abdullah
Kalau pangumanya hendak minta motor hanya hantu karakan. Haji Agus, mana ganti motor hanya nu karakan. Asal bangun guring, gembi, jangan kada gembira. Maka dia sebujur, bukan pina marangut aja. Panang dapat nang dikit-dikit dicetak, ada nang ribuan tuh gambar. Bisa lah melihat duit ribuan nang legon pertama tuh nang pakai parang sini. Nah, apa yuk gawian Pak Karno ini semasa hidupnya? Menggembirakan orang lain, menggembirakan rakyatnya, menyenangkan rakyatnya. Ini orang yang hendak sukses dalam hidup dunia. Allah tuh senantiasa menyenangkan hambanya, kada ada menyakiti hambanya tuh kada ada. Mana buktinya? Kita lahir belum kita lahir hanya di rahim mama kita. Umat Tuhan sayang lawan di kita. Apa nang mama kita makan, umpat makan kita dalam parut. Ya kada. Apa nang mama kita minum, umpat minum juga kita dalam parut. Sayangnya Tuhan lawan kita, diberi terus rezeki. Lahir ke dunia, berjalan di atas permukaan bumi. Ini ngarannya Ibu Pertiwi. Kalau tadi kita berada di dalam rahim ibu, imbah ke dunia ngarannya berada di dalam rahim Ibu Pertiwi. Maka cintailah negaramu sendiri, cintailah banuamu sendiri. Karena kita hidup ini di atas permukaan bumi yang Allah jadikan untuk mencukupi segala kebutuhan kita. Kadinya kada ada kaitannya bang tauhid ini ada banget. Nah jadi jangan kada gembira. Muda gembira itu adalah ma'rifat kepada Allah. Jamin binya orang kada kenal lawan Allah gelisah, sumpah mau. Namun bertabiatlah Anda. Bertabiat itu apa? Berkepribadianlah Anda seperti kepribadian tanah. Kun katurab, jadilah engkau seperti tanah. Wala takun kanar, jangan engkau bertabiat jadi seperti api. Api itu bawaannya marah, ya kah? Ujar Nabi, la taghdab. Kan sahabat minta agar hidup bahagia. Ya Rasulullah, beri nasihat ulun agar hidup ulun ini baik, ada ulun bahagia. Ujar Rasulullah, la taghdab, la taghdab. Jangan marah, jangan sarik. Kenapa? Karena ghadab itu timbulnya daripada syaitan. Fa inna syaitan tubti'u minan nar. Setan itu diulah dari api. Maka orang yang kehidupannya senantiasa membawa emosi, sedikit-dikit sarik, sedikit marah, dikit-dikit merajuk, penyarikan, penyinggungan, ini tabiat api. Manusia itu unsurnya semalam apa? Ada api. Api ini jadi nafsu marahnya. Nah, ada air, ada angin, ada tanah. Nah kita disuruh nih jadi tanah. Kun katurab, jadilah engkau bertabiat seperti tabiat tanah. Tahu li tanah, dijajak iya, diludahi iya, dihirai iya, dikamihi iya, ya kan? Tanah nih dikamihi ya kada? Iya, dijajak-jajak iya kada? Kalau penghendak minta tinggi ya kan kada? Nih ngarannya kalau dalam kajian ilmu tasawuf tawadu. Man tawadha'a rafa'ahullah wa man takabbara hadamallah. Siapa nang tawadhu Allah angkat derajatnya, siapa nang sombong Allah hancurkan orang itu. Karena sombongnya api ini membakar. Ayo hakun aja hidup nih itu lah. Nangaran ada nih nang kada bajajak di atas tanah ini ya makhluk hidup. Kalau kita bertabiat seperti tabiatnya tanah, maka hidup kita ini bahagia. Karena kemuliaan itu hanya milik Allah. Aku ini kenapa?
kullukum min Adam wa Adamun min turab. Kalian berataan diciptakan dari tanah, karena engkau semua datang dari Nabi Adam, dan Adam itu pun diciptakan dari tanah. Maka jadilah engkau seperti tanah, bertabiat seperti tanah. Disariki urang ka, diapai urang ka, kalubang anu kada, ayo aja tarima aja, happy, bahagia. Menjadi apa? Menjadi penopang agar orang lain berbahagia. Hakun dijajak-jajak orang, asal orang lain bahagia. Bila kita tuh menjadikan diri kita untuk membahagiakan orang lain, jamin Allah Ta'ala akan memberikan kebahagiaan yang lebih kepada kita. Makanya rumusnya tidak ada rumus orang nang pemurah itu jatuh miskin tuh kadang. Kenapa? Karena inya hakun menjadi orang nang menyenangkan hati orang lain. Allah tuh menggembirakan terus lawan hambanya. Orang yang menggembirakan hati hambanya berarti orang yang bersifat dengan sifat Tuhan Rahman Rahim. Ngarannya rahmat. Rahmat itu adalah cinta. Kalau tanpa cinta tidak akan harmonis hidup ini. Karena cinta amtoleh. Kalau ada ucapan hati-hati dengan cinta, itu sinetron. Sinetron itu. Cinta itu anugerah dari Tuhan. Maka berbahagia kita tuh. Maka hubbun. Kan ini ma'rifat itu cinta. Hub. Nah, hubbun. Ha. Ini huruf hijaiyah nang paling dalam. Ini huruf yang paling dalam. Ha. Amuninya nang bagalong tuh ha. Nang paling dalam. Sedangkan ba adalah huruf sapawi. Ya kah? Sapawi itu huruf muntung. Nah, huruf bibir ba. Kalau ini huruf bibir, maka cinta itu terbitnya dari hati nang dalam dan keluar ke bibir, diucapkan, dipraktikkan, dicontohkan, direalisasikan, dinyatakan dalam kehidupan. Itulah nang sebenarnya cinta nang sejati, cinta nang sebenar-benarnya. Ini cinta lillah ngarannya, bukan cinta li nafsu. Nya ada cinta karena nafsu ada. Nah, amun cinta lillah tuh menjaga, menyayangi, rela berkorban dirinya untuk menyelamatkan orang yang ia cintai. Itu cinta lillah, menjaga. Coba mun orang tuh cinta karena Allah, cobalah orang tuh cinta karena Allah. Nah, ta'aruf inya nih antara lalakian binian, ta'aruf tuh apa? Bakanalan. Nah, ya mangana. Tapi ngaran cintanya karena Allah, inya tunggu saatnya Allah mentakdirkan mereka halal. Kada wani japai aja kada hendak. Kenapa? Allah melarang. Ini cintanya karena Allah. Amun cintanya karena nafsu, ini jangan nggak ada dicicipin ini makanya wadai. Nah, coba akhirnya lihati orang yang mencintai karena Allah, dia akan bahagia di momen pernikahan inya. Dia akan merasakan malam pertama kayak apa nyamannya, kayak apa indahnya. Duhai kasihku, dunia ini bagaikan milik kita berdua. Kada ada lagi yang lain, kita aja ampunnya. Saking gembiranya menghadapi malam pertama. Kenapa? Karena cintanya karena Allah. Inya hakun menjaga sampai waktunya nang ditetapkan Allah untuk diridainya. Itu dengan pernikahan. Ini ibaratnya itu Masri lah. Masri misalnya lawan Haji Fahrudin. Masri ini batanam mangga. Bah itu berbuah mangga tadi. Umay mangga anom itu kan karakupan kalau lah. Titik liur Masri. Punya Masri.
ku pancokan ini ujah Haji Baharudin, aku sayang bener lawan manggakon ini kayaknya aja aku minyak sudah tuha basiar pina kuning sampai bebau harum sampai masak hanyar ku balah manggakon ini hanyar ku kuyak hanyar ku cicipi mana yang lebih bahagia ya bahagia Haji Baharudin kah bahagia Masri kah Masri ini hanyar pina balahan sudah emang gak ranyang dasar karanjingan tahu karanjingan Ina apa panggil ya mau binapsih nih berdiri seorangan ya lah anu usrile nah apa pang guring seorangan bangun berdua pada mauk nenek ya masyarakat sabab itu disuruh kawin kenapa guru bikin dari kawin ini juga guru sini bepandit kira-kira ada anak kawin ini nih tahu ya kawin nang bujang kan ini nang kan tahu ya Allah karim nih bude alhamdulillah insyaallah peminanto aja kena jam guru buat dulu nah gitu minum lagi minuman dulu kita nah minuman Allah karim oke pengajian malam ini nah pengajian alhamdulillah kita baca sedikit barang nah wasani dan amrain nang kedua tadi perkara nang kedua tadi maksudnya penafsirannya nah qiyamuh ta'ala binafsih nih penafsirannya nang kedua adalah annahu ta'ala la yahtaju ila mukhassisin ay mujidin Allah Ta'ala kada butuh kepada sesuatu nang mukhassis nang menciptakan sidin nah yaitu nah mujidin sama tuh ada akan sidin kada butuh lawan yang menciptakan sidin kada butuh lawan yang ada akan sidin wahajasani maka ujar sidin penafsiran yang kedua ini wa ingkana yastaghni anhu bil kidam yang kedua ini meskipun ujar sidin kana ingkana yastaghni anhu bil kidam meskipun tidak dibutuhkan dengan adanya sifat kidam layak pipihil istighna nah tetapi tidak memadai kada mencukupi ketidakbutuhan nah layak pipihil istighna li anna khataral jahli nah kada mencukupi dah ketidakbutuhan tadi. Kenapa penafsirannya nih? Karena itu, nah dalam khatar al-jahli, nah, ini di dalam nang kakak ini nih, madah. Ini sifat nang kedua apabila, nah meskipun tadi Allah Taala ini kada butuhkan dengan sifat kidam, tetapi memadai aja tadi. Nah, pihil istighna memadai ketidakbutuhan penafsiran itu dalam menerangkan sifat nah qiyamuh binafsih sidin tadi ini. Kenapa? Di anna khataral jahli karena sesungguhnya kekhawatiran al jahli terhadap ketidaktahuan pihazal panni nah di dalam bidang atau pan pelajaran ini nah kekhawatiran di dalam pan ini nih azimun sangat besar. Kenapa? Nah pala buddha fihi tasrihi bil aqaid maka kada boleh kada nah harus ada penjelasan nang lebih jelas tentang akidah ini wadidduhu dan lawanan sifat Allah Ta'ala ini qiyamuhu binafsih al-ihtiyaju ilal mahalli wal mukhassisi wad dalilu ala zalika annahu law ihtaja ilal mahallin lakana sifatan. Itulah lawanannya nih lah lawanannya sifat qiyamuh binafsih ini adalah Allah Ta'ala qiyamuh binafsih berdiri sendiri nih nah yaitu adalah ihtiyaju ilal mahalli
wal mukhassisi. Allah Ta'ala butuh lawan tempat dan pencipta. Jadi lawanannya ya kayak ini. Nah, lawanan qiyamu binafsih tadi. Nah, buat lawanannya adalah ihtiyaj, butuh, bahajat. Lawan tempat dan nang maulah sidin. Nah, kemudian wad dalilu ala zarika. Adapun dalil atas hal nang itu, nang apa? Ayyil qiyami binafsih, yakni dalil Allah Ta'ala berdiri sendiri. Nah, annahu lawihtaja ilal mahallin. Nah, bahwa sesungguhnya apabila Allah Ta'ala, nah dia apabila sidin itu membutuhkan lawan tempat, nah aizatin atau nah aizat itu zatnya Allah Ta'ala nih, yaqumu biha, zatnya Tuhan tadi. Andainya Allah Ta'ala butuh kepada tempat, zat nih butuh kepada tempat untuk berdirinya, nah untuk berdiri nih, maka lakana sifatan, maka pastilah Allah Ta'ala adalah sifat. Aili annahu la yahtaja ila mahallin yaqumu bihi illa sifatu idza zatu la tahtaju ila zati taqumu. Nah ini anuannya, yaitu ujar jadi penjelasannya, yakni karena sesungguhnya tidak ada sesuatu li'annahu la yahtaju ilal mahallin, kada ada sesuatu yang butuh kepada tempat yaqumu bihi, nah untuk berdirinya, nah illa sifat, kecuali sesuatu itu adalah sifat. Izizat, nah karena zat la tahtaju ila zat, la tahtaju ila zati taqumu, karena zat tidak membutuhkan zat lain untuk berdiri. Allah Allah. Coba kita anu dulu lah, berdiri dulu, hapus lah satu matanya. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi kalau sidin tadi bersifat qiyamuhu binafsih. Nah, ini penafsirannya tadi apa? Kada butuh mahal, nah, kada butuh tempat, dan kada butuh nang menciptanya, mujidnya. Nah, nang mencipta. Kada butuh tempat. Ini penafsiran qiyamuhu binafsih, artinya berdiri sendiri. Berdiri sendiri. Penafsirannya ya dua nih ini. Satu, kada butuh tempat. Dua, kada bahajat lawan nang maulahnya atau mendirikannya. Nah, karena zat itu nih zat, nah zat dalam arti diri. Amun inya zat ini butuh lawan tempat atau butuh kepada yang menjadiakan, maka ini jadi sifat. Nah, jadi sifat inya ampih jadi zat, sedangkan zat tadi diri, sifat ini laku. Nah, amun inya sifat, nangaran zat mustahil bahajat kepada sifat ini berdiri kepada zat, kayak itu nah. Sifat berdiri kepada zat. Artinya sifat itu ada di diri. Sifat ada di diri. Maka mulai kidam baka mukhalafatu lil hawadis qiyamuhu binafsihi wahdaniyah. Ini ngarannya sifat salbiyah. Ya Allah semalam. Salbiyah ini adalah sifat yang menafikan sesuatu anggapan yang kada layak disandarakan lawan Allah Ta'ala, atau bahasanya tanzih, sifat pensucian Allah. Allah maha suci, jadi mensucikan Allah nih. Jadi kidam, baka, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsih, ini kada ada di diri Tuhan. Di zat Tuhan ini kada ada. Di zat Tuhan. Di zat Allah kada ada.
Maka ini disebut salbiyah. Salbiyah itu cukup diyakini dengan hati. Cukup ini aja sudah. Nah, diyakini dengan hati. Sifat ini kada baandak di zat Tuhan, kada berdiri di zat Allah. Nang berdiri di zat Allah, nang apa? Sifat nang berdiri di zat Allah, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ini ngarannya sifat ma'ani. Sifat ma'ani ini ada di diri Tuhan, ada di diri zat. Nah, di diri zat. Kalau ini ada di diri zat, maka tadi kan lawan kita salbiyah ini hati. Ini lawan kita supaya paham. Amun inya ma'ani ini ada di diri zat, berarti lawan di kita ngarannya hayat, nyawa. Nah, nyawa. Nah, kenapa hayat? Ini hayat. Hayat ini tempat bergantung nang anam buting nih. Kudrat, mauli kudrat ada, mun kada hayat. Mauli iradat ada, mun kada hayat. Mauli ilmu ada, mun kada hayat. Mauli sama ada, mun kada hayat. Mauli basar ada, mun kada hayat. Mauli kalam ada, mun kada hayat. Jadi hayat ini tempat bergantung. Lawan diri kita ngarannya nyawa. Amun nafsiyah, nafsiyah semalam. Nafsiyah, nah ini wujud. Nafsiyah kan wujud sebutin lah. Wujud. Wujud ini ngarannya ain zat. Ujar madahkan. Ada madahkan ini ain zat, dirinya zat. Mun lawan di kita ngarannya tubuh. Atau bahasa kita badan. Atau awak. Ini lawan di kita. Ini nafsiyah ngarannya dirinya. Atau juga disebut hal, keadaan yang wajib bagi zat. Selama zat itu ada bukan dikarenakan suatu karena. Zat itu ada disebabkan bukan disebabkan suatu sabab. Atau disambat juga sebagian ulama madahkan ain zat, dirinya zat. Lawan di kita nafsiyah itu ngarannya tubuh, awak. Amuninya salbiyah lawan diri kita hati ngarannya. Cukup diyakini, nya kada nampak di luar, kada ada di luar, diyakini di hati aja ada. Nah, amuninya ma'ani nampak lawan hayat, lawan nyawa kita. Mbah, ya kada hayat ini nampak ada. Mun lawan diri kita ngarannya nyawa. Jadi nampak hayatnya siden lawan kita. Jadi nang hidup itu siapa? Siden. Nah, ya kah? Nang puasa sidin. Nah, kayak yuk kita ulang. Ini guru ketujuh ulang nenek. Kenapa? Mudahan kita ini diberi oleh Allah kepahaman untuk senantiasa ingat aja Tuhan tulungi itu, Tuhan rahmati itu kita nih, ingat aja hati ini lawan sidin. Nah, itu kan supaya mudah memaham, belajarnya supaya mudahan diberi paham oleh sidin. Karena ilmu itu pun sidin dua jingkar beguih guru menjelaskan mun Tuhan kadang beri paham dasar itu paham cuma jangan sampai belajar nggak ada paham juga sampai belajar. Nah, menyalahi syariat Nabi, ujar Nabi utlubul ilma, tuntut ilmu minal mahdi ilal lahdi, dari boyan sampai kaliang lahat. Talabul ilmi faridatun, nuntut ilmu itu fardu. Arti fardu itu bila kada dituntut berdosa. Kadang nuntutlah ilmu sampai paham, kalau rancak diulangi ini nih. Nah, wajib kita tuh nuntut itu sudah. Kita tuh disuruh begawi. Kada disuruh mencari apa? Enggak aja begawi aja cari duit tuh ampe heneng itu pikir. Bapak aja begawi cari duit aja. Nah, cari duit, mencari rezeki balapah rezeki itu dicari. Lalu mengapa munnya mencari rezeki? Ini rezeki rezeki ini itu apa? Dicari kah? Di apa kah? Nah,
Nang disuruh kan talabul halal, mencari nang halal itu, menuntut nang halal itu wajib. Jadi rezeki itu sudah batata. Kalau sudah batata, disuruh kita berusaha. Awan ikhtiar, ada gawiannya, ada pilihannya. Usaha ikhtiar nih kita yakini kalau sudah kadang memberi bakas, kadang mau jadi, kadang mau berhasil. Usaha ikhtiar kita. Nah, lalu mun kita berusaha supaya jadi ibadah, kenapa nggak supaya jadi pahala? Apa niatnya ibadah? Napa ikan berdagang? Udah niat beribadah. Napa ikan begawe? Udah niat beribadah. Napa ikan berkabun? Udah niat beribadah. Ada yang kali jadi pahala. Karena salah niat, lalu kan jadi pahala. Berdagang mun kada berniat ibadah kada jadi pahala. Begawe di kantor mun kada berniat ibadah kada jadi pahala. Bakabun kalau kada berniat ibadah kada jadi pahala. Apalagi memborong kada niat ibadah kada jadi pahala. Ini supaya jadi pahala niatakan ibadah. Usaha kita ini kada mau jadi, kada mau berhasil. Itu usaha kita, ikhtiar kita. Tapi kudrat iradat Allah itu pasti Nah, kudrat iradah Allah ini litaksir pasti jadi rancak diulang ini supaya jangan berikut lawan kuasa dan kehendak seorang. Hendak kakawan ini pasti jadi kada. Orang bertauhid dan mujur itu taksirnya itu Allah. Karena kudrah iradah Allah. Jadi usahaku, ikhtiarku kada mau jadi. Nah, kada mau jadi, nang jadi itu kudrah iradah Allah. Lalu aku ini supaya usaha dan ikhtiarku ini kada jadi sia-sia, disuruh berniat. Innamal a'malu bin niat. Setiap gawian itu dengan disuruh lawan niat. Begawi gawin apa? Niatnya ibadah. Berusaha apa? Niatnya ibadah. Berkabun apa? Niat ibadah. Beternak apa? Ibadah. Nah, memburung apa? Ibadah. Apa aja gawian, jangan kada niat ibadah. Maka ibadah inilah nang jadi pahala. Nah, inilah nang jadi bahagia. Mulah bahagia itu kan ya ibadah, lalu bahagia. Nah, pahala itu bahagia. Ujung-ujungnya ganjaran pahala itu apa ya? Nikmat surga itu sarang bahagia kah, sarang sakit kah? Sarang nyaman. Nyaman tuh bahagia kada? Nah, amun di dunia ini sudah kada diikhtiari untuk amal gawian kita ini supaya jadi pahala, supaya jadi ibadah, supaya jadi bahagia. Nang apa? Niat ibadah karena Allah. Iya tadi. La ilaha la illallah. Nah, nafsiyah guru ulangi terus. Sifatnya wujud. Amun lawan kita, amun kita nisbahnya apa? Badan tadi. Nah, awak. Ini ilaha ngarannya salbiah. Amun dihalusi lagi alif, lam, ha. Allah kada tulisannya. Nah, salbiah. Ini sifatnya apa? Kidam, baka, muka, lapatu, lil hawadis, kiamuhu, binapsih, wahda, niyah, 1, 2, 3, 4, 5. Ini anggapan aja. Ngarannya salbiah, tanzih, pensucian. Amunnya ke awak kita, ini ngarannya hati. Diyakini aja nang 5 nih. Diyakini Allah kidam, wujudnya tuh baka. Lalu wujudku ni wujudku ni majazi ngarannya. Badanku ni majazi.
nisbi, dinisbahkan dengan wujud Allah, bukan aku Allah. Paham? Matahari, ini matahari, ini sinarnya matahari Tuhan, sinar matahari hamba. Kawali dipadahkan sinar matahari ya matahari, matahari ya tetap matahari, sinar ya tetap sinar, Tuhan tetap jadi Tuhan, hamba tetap jadi hamba. Jangan tapunta, hamba mengaku jadi Tuhan, sinar matahari mengaku jadi matahari. Intai bener, mana mandak akal. Apalah takilun, apalah tatafakkarun. Kalau Tuhan tetap Tuhan. Tuhan bersifat wujud, wujudnya kidam, wujudnya baka, wujudnya mukhalafah lil hawadis, wujudnya qiyamu binafsi, wujudnya wahdaniyah. Lawan di kita hati, diyakini aja Allah nih, diyakini hati kalbun, majazi ngarannya. Nah kalau nya Tuhan bersifat mane, kan itu mane. Bapak tingkat tinggi keadaan ini ilmu tauhid. Nah lalu ilah, ini ilah ilah sifat mane, alif, lam, ha. Ning ini apa? Mane pada sifatnya kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Sudah kita mengaji hayat Allah nih. Nah, hayat Tuhan nih bila kaipin kada ada kaifiatnya, kadanya laisa. Hayat sidin kada berroh, hayat sidin kada bernyawa, hayat sidin kada ada hayat kita. Itu sudah karena ini sudah kidam baka mukhalafah lil hawadis. Nang wujud ini zat nang wujud ni zat nang wujud bersifat wujud nang mukhid wujudnya itu kidam, wujudnya itu baka, wujudnya itu mukhalafah lil hawadis, wujudnya itu qiyamu binafsi, wujudnya wahdaniyah. Maka kudratnya pun kidam baka mukhalafah lil hawadis, kudratnya wahdaniyah, kudratnya apa qiyamu binafsi, kudratnya mukhalafah lil hawadis, kudrahnya baka, kudrahnya kidam deminto membulikakan. Jadi mun nyalawan di kita nika tubuh kita, nah orang ka awak kita nih, nah ka awak kita ngarannya nyawa. Tadi kalau orang bahari nggak ada nyawa ndak mati ya kayak itu tuh bujur banget orang Banjar. Nah datu kita meulahkan bahasa nggak ada nyawa ndak mati, mun ada nyawa ndak hidup. Ini nyawa ngarannya andaknya di mana nyawa? Di badan gak ada nyawane. Ayo. Ampun siapa nyawane? Hah? Ampun siapa nyawa? Ampun si Den. Berarti kita ini apa? Dititipi nyawa hayat tahun Tuhan. Jadi nyawa kita ini diulah. Naranya makhluk nang diawetakan, nang dikakalakan, ini roh. Tapi bapandir masalah roh dilarang. Karena apa? Karena Nabi kada membicarakan yang itu. Setiap syara nang kada membicarakan itu kada boleh mandirakan. Walaupun rahasia nyawa ini kada mungkin ditutupkan Allah untuk nabinya, dan kada pula ditutupakan untuk para pewaris nabinya seperti wali-walinya, ulama-ulamanya dibukakan rahasia nyawa nenek. Cuma membuburakan itu, mengucapkan, mengisahkan kepada halayak itu kada dianjurkan karena syariat kada menyuruh. Diam makanya kisah ini berdiam aja karena ini makhluk nyawa lawan di kita. Nah sekarang kuasa lawan di kita kawa kada mung kada ada nyawa. Ini kuasa kita awal ya mung kada ada nyawa. Kemudian kehendak lawan kita nih. Awalnya kita nih kehendak mung kada ada nyawa. Ilmu nih pengetahuan lawan kita. Amun kada ada nyawa dia pengetahuan di kita. Ayo pulang lawan di kita melihat. Amun kada ada hai nyawa kada kawali melihat. Ayo pulang mendengar. Amun kada ada nyawa kawali mendengar. Nah ayo pulang alam berbicara. Amun kada ada nyawa kawali berbicara. Nampak sudah kemana lagi nak melihat kekuasaan Tuhan. Wapi ampusikum apalatum sirun. Wapi
ampusikum apala tubsirun. Nah, di dirimu jangan ada melihat di kekuasaan Tuhan. Mana ndak? Lalu mbak ibadah tuh layau kada pinando. Ini kada pinando nih anu Tuhan nih kada pinando. Makanya ini sifat hidin. Ninang anang hakikinya nene. Kita nih gambarannya aja, tahu gambar, cerita. Tahu cerita, kisah. Bahasa pawayangan, kita nih wayang. Dalamnya apalagi anak nang ditutupi ini kita belajar tauhid sudah mulai wujud sampai ke dalil-dalilnya, mulai dalil akli sampai dalil nakli sudah juga kita belajar. Kada disalahkan malah jarakan nang kayak ini. Kenapa? Karena tujuannya kita untuk amun kita mau ucap la ilaha illallah sama menceritakan diri kita, karena ini hakikinya Allah. Pahamlah? Ayo kita pulang. Nah sekarang ini tadi nampak ada, makanya ma'ani ini lebih jelas. Nah ma'ani ini dan ada yang lebih jelas lagi, yaitu maknawiyah. Nah maknawiyah berapa sifatnya? Qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakal. Nah ayo nah nih ini lawan di kita ngarannya rahasia atau bahasanya sir, bahasa Arabnya. Ini lawan di kita rahasia ngarannya tapi deh Allah ini jadi rahasia di hatimu, di dirimu, di dirimu, rahasia. Ini antaknya ngarannya rasa. Oh ya rasa manis kalau dikisah kawan di anu dibayangkan, rasa pahit kalau dibayangkan, rasa nikmat kalau dibayangkan. Kada kau dikisah, kada kau dipandir. Kenapa? Karena kenyamanan ini anugerah. Ini ngaran pemberian rahasia. Nah rahasia nang ini nih. Nah nang kawasidin, kaunuhu kadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakaliman. Hal keadaannya nang bernama Allah. Ini jadi rahasia di hati. Jadi ujar hati kan dalam kajian ilmu tauhid kita belajar ilmu sifat 20. Nah, di dalam kitab Jauharah Tauhid dalam kajian sifat 20. Nah, itu kita belajar, kita pelayan pulang. Nah, Jauharah Tauhid. Nah, itu amun inya anggapan ini kan ini di hati nampak, di luar kadada. Jadi hati jangan nampak nih, karena rahasianya tuh nampak di batin. Lalu ujar hati, ujar batin, tadi ujar rasa, nang bakuasa Allah. Di mana andaknya itu ya? Nang bakuasa Allah tuh andaknya mana? Di sini. Lu waktu belajaran nih, ayo di pandir. Imbahnya kena masing-masing memakai. Paham lah? Mani nang kain ini nah pakai langsung, jangan kain nanya. Ini juga. Paham nih Mas Re? Ini juga nang unggut-unggut nih siapa aku, nang jadi akan unggut-unggut. Paham lah? Nang jadi akan unggut-unggutnya Allah. Gitu ta hati. Nang unggut aku juga. Nang begawi ini apa? Aku. Nang bakabun ini apa? Aku. Tapi nang menjadi akan begawi kabunnya Allah. Jadi pinando lawan gawian sidin. Jadi nang kuasa nih toh. Jadi aku nih begawi kabun kawa kada. Kawa. Jadi nang kawa nih siapa? Sidin. Itu pandangan hati. Ini sir ngarannya. Ini rahasia. Sifat Tuhan nang 7 ini rahasia di manusia. Rahasia lawan di kita. Kita ini rahasia Tuhan. Al-insan sirri. Manusia tuh rahasia kok gitu. Rahasia nih ini. Nah. Makanya nang mana aja manusianya tuh biar kada bisi mata, hatinya melihat kada. Hatinya melihat kada. Orang nang buta tuh kau kada berjalan. Berjalannya pakai apa? Pakai apa berjalannya? Pakai rasa, karena mata hatinya masih melihat. Orang tuli itu telinganya ada,
Tapi tadi sama Tuhan nih nah kata Allah. Kalau ada Allah gambarkan di telinga orang itu. Jadi nang mendengar itu bukan telinga, nang mendengar itu sama, nang melihat itu bukan mata, nang melihat itu basar, nang bepandir itu bukan muntung, tapi kalam. Nang berkuasa itu bukan awak, tapi kudrat. Nang berkehendak itu bukan hati, tapi irada. Nang mengetahui itu bukan otak, tapi ilmu. Pinando ngaranna Tuhan, ini pun Tuhan semuaan. Aku ini apa? Kisah kuasa Tuhan, kisah kemahabesaran Tuhan, kisah kesempurnaan sifat Tuhan. Amunnya aku terus, ya tadi sakit hati karena aku terus. Ini nang tadinding lawan Tuhan. Nah hatinya nang kada tadinding lawan Tuhan, lalunya banggap. Ini anggapannya. Nah sekarang orang memuntung, tapi kada kawa bepender. Apakah hatinya kan bisa berbicara? Maka ada suara hati. Maka suara hati ini lah lebih tajam, lebih dahsyat daripada kalam zahir. Kalam hati ada kada hati bepender? Hah? Ada kada hati bepender? Hati melihat ada kada? Nah contoh aja. Amun inya nih rumah misalnya berkisah rumahnya tuh di mana kisah rumahnya kisahnya di Jakarta. Mata nih melihat kada rumah di Jakarta tuh melihat kada mata ini berkisah rumah di Jakarta. Haji Agus bisi rumah di Jakarta, kemudian Haji Agus menceritakan Masri, aku Masri ada bisi rumah di Jakarta. Mata Haji Agus melihat kada rumahnya di Jakarta. Untuk ketikanya berkisah lawan Masri tadi kada melihat, tapi hati Haji Agus melihat kada sudah rumahnya di Jakarta. Nah kada, inilah hebatnya basirnya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan heran orang nang kawa membulikakan dirinya kepada Allah, rohaninya tuh naik dan tidak ada nang terdinding bagi pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Kawal yang memaham nih. Nih misalnya Masri berkisah kabun Sri berkisah rumah ikam di mana nak? Buat yang lagi mama hidup di mana sana? Di mana? Di Marabahan. Ujar Masri, rumah ulun di Marabahan itu oleh parak sungai, parak sungai, iwak banyak di situ. Masri melihat kada? Mata Masri melihat kada? Rumahnya nang di Marabahan sana, sungai nang di Marabahan sana melihat kada? Kada melihat, tapi mata hati Masri kawa membayangkan sudah. Lah melihatnya langsung sungainya di sana. Nah rumahnya nang di sana, itulah basirnya Allah Subhanahu Wa Taala. Itu rahasia di dalam hatimu. Jangan lagi ini dipandir, dimuntung. Siapa nang melihatnya? Nang melihat Allah. Ujar hati. Nang melihat matamu juga pandiran zahir. Paham? Nah inilah ngarannya tasimpun la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kada mau koler lagi, apalagi membaca tarikat samaniyah kita subuh saja. Kada aku meninggal lagi. Nah, ayu jamun orang tu nak kada tapi mau membaca itu, kada terbuka, jamin kada terbuka. Muntungnya aja kada tujuh nyambat dirinya. Lalu dirinya tertutup, dirinya terdinding, kada tapi mau menyambat dirinya, kada tapi mau mengisah dirinya. Orang mau ucap la ilaha illallah tu orang mengisah diri. Mengisah diri, mun kada katuju jo mengisah diri, nang siapa lagi ini kisah? Entah 9 sudah. Kita kemana nih? Wallahu a'lam bishawab. Biar sini aja. Nah, mudah-mudahan apa yang kita kaji malam ini Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan ilmu yang manfaat lawan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami. Kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapa kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami ya Allah, dosa suami kami ya Allah, anak cucu kami ya Allah, sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah.
tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepadamu, di dalam beristighfar kepadamu, di dalam berzikir kepadamu, di dalam beramal ibadah kepadamu, di dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu ya Allah. Kami memohon kepada engkau berkah Nabi engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi engkau Muhammad, berkah para wali-wali engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha ulun, minta ampun ulun zahir batin dunia akhirat wa pian barataan. Usikum nafsi bi taqwallah subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya